Frères bien-aimés et sœurs bien-aimées, aujourd'hui nous commençons un temps nouveau. Nous choisissons de nous placer devant Dieu, reconnaissant que tout recommencement devient plus sûr lorsqu'il débute en sa présence. C'est un temps de renouveau, de réalignement intérieur et de confiance. Peu importe comment nous sommes arrivés jusqu'ici, avec espérance ou en portant des inquiétudes silencieuses, nous décidons de remettre ce nouveau cycle entre les mains du Seigneur, confiants qu'il prend déjà soin des chemins que nous ne pouvons pas encore voir. Aujourd'hui, la parole nous conduit au psaume 70, un cri sincère de celui qui reconnaît que le véritable secours vient de Dieu. Une invitation à commencer avec une foi renouvelée, en permettant au Seigneur de fortifier le cœur et de guider chaque pas qui sera fait. Si vous désirez consacrer ce nouveau temps au Seigneur, écrivez dans les commentaires votre prénom et le prénom de ceux que vous portez dans la prière. Maintenant, apaisez votre cœur et remettez ce nouveau cycle entre les mains de Dieu. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour, je me place devant toi pour consacrer tout ce qui commence. Je remets entre tes mains chaque jour que je vivrai encore, chaque décision que je devrai prendre et chaque chemin qui s'ouvrira devant moi. Père bien-aimé, renouvelle mes forces, aligne mes pensées et prépare mon cœur à ce que tu es déjà en train d'accomplir, même avant que je puisse m'en apercevoir. Que ce nouveau temps soit marqué par ta présence, par ta direction et par ta paix. Je remets ma vie à tes soins, confiant que tu marcheras devant moi, restaurant ce qui doit être restauré et me conduisant selon ta volonté. Et tandis que ce nouveau cycle commence, je dépose aussi devant toi ce qui attend encore une réponse, ce qui pèse sur le cœur et que seule ton action peut transformer. Père, apprends-moi à ne pas masquer ma douleur par une religiosité de façade. Aide-moi à être honnête devant toi. Lorsque mon cœur s'emballe et que la peur veut dominer, que je choisisse de courir vers ta présence au lieu de m'en éloigner, car tu es le Dieu qui entend le cri sincère. Et même lorsque je ne comprends pas le temps de la réponse, je fais confiance au fait que tu demeures attentif à ma voix. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Ne permets pas que cette situation se prolonge au-delà de ce que je peux supporter. Tu connais les détails que personne ne voit, le conflit silencieux, la bataille intérieure et la pression qui pèse sur moi. Hâte-toi de m'aider. Je reconnais que je n'ai pas assez de force. Mes stratégies échouent, mon courage vacille, mon élan s'affaiblit. C'est pourquoi je crie « Viens à mon secours, ne permets pas que la peur me domine, ne laisse pas le désespoir prendre racine. Interviens, Seigneur, déplace les circonstances, touche les cœurs, ouvre des chemins là où je ne vois que des blocages. Je dépends de toi, totalement. Maintenant, hâte-toi, ô Dieu. Sois ma délivrance, sois mon secours toujours présent. Je dépose devant toi cette cause, cette douleur, ce fardeau, et j'ai confiance que tu entends. Au versets 2 et 3, le psalmiste parle de ceux qui cherchent sa vie, qui désirent son mal, qui se réjouissent de sa chute. Mais ses ennemis ne sont pas seulement des personnes, il existe des ennemis invisibles. Des pensées qui accusent, des peurs qui étouffent, une culpabilité qui insiste pour revenir, des situations qui oppressent. Il y a aussi des combats spirituels qui tentent de nous affaiblir au plus profond de nous-mêmes. Le psaume nous enseigne que nous ne devons pas ignorer ces réalités. La foi n'est pas le déni du conflit, c'est l'affronter avec confiance en Dieu. Seigneur, donne-nous le discernement. Montre-nous où nous sommes attaqués émotionnellement, spirituellement, mentalement. Révèle ce qui cherche à nous éloigner de ta paix, que nous ne soyons pas naïfs face aux oppressions, mais que nous ne soyons pas non plus dominés par elles. Car le Seigneur qui nous garde est plus grand que toute force qui se lève contre nous. Alors que nous réfléchissons à ces ennemis, aide-nous à nous souvenir que notre défense ne se trouve pas dans la vengeance, mais dans ta protection. Elle ne se trouve pas dans la force humaine, mais dans ta justice. Seigneur Dieu, tu connais chaque injustice que nous affrontons. Tu vois les paroles qui blessent, les attitudes qui font mal, les accusations qui cherchent à nous faire tomber. Je te demande d'intervenir, de confondre tout plan qui se dresse contre moi, de déjouer toute intention malveillante, de transformer les situations qui aujourd'hui semblent menaçantes.
S'il y a persécution, sois mon bouclier. S'il y a oppression, sois mon refuge. S'il y a mensonge, sois ma vérité. Je te remets chaque personne, chaque circonstance, chaque conflit. Je ne veux pas porter la haine. Je ne veux pas nourrir le ressentiment. Je veux faire confiance à ta justice. Protège mon esprit, garde mon cœur. Délivre-moi du mal visible et invisible. Tu es le Dieu qui agit avec droiture. Et je me repose dans la certitude que rien n'échappe à tes yeux. Au verset 4, le ton change. Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Il y a un contraste puissant. D'un côté, ceux qui désirent le mal. De l'autre, ceux qui cherchent le Seigneur. Chercher Dieu ne signifie pas l'absence de problème. Cela signifie avoir la bonne direction au milieu d'eux. Cela signifie choisir où placer son cœur. La joie mentionnée ici n'est pas superficielle, elle est profonde. C'est la certitude que nous appartenons à un Dieu qui gouverne toutes choses. Même lorsque la réponse n'est pas encore arrivée, il y a de la joie dans sa présence. Peut-être qu'aujourd'hui, vous êtes fatigué, mais vous continuez à chercher. C'est déjà un signe de foi. Même avec des larmes, vous priez. Même avec des doutes, vous demeurez. Et cette persévérance est précieuse devant le Seigneur. Père, aide-nous à faire partie de ceux qui déclarent que Dieu soit exalté, que notre identité soit enracinée en toi et non dans les circonstances. Seigneur, avant même que la réponse n'arrive, je déclare « Tu es grand ». Au-dessus du problème, tu es grand. Au-dessus de la menace, tu es grand. Au-dessus de mon anxiété, tu es grand. Que ton nom soit exalté dans ma vie. Même en attendant, je fais confiance. Même sans comprendre, je crois. Que ma foi ne dépende pas du contexte. Que mon espérance ne dépende pas de signes visibles. Je choisis de faire confiance à ton caractère. Tu es fidèle, tu es juste, tu es puissant. Et pendant que j'attends, je te loue. Le verset 5 dit « Moi je suis pauvre et dans le besoin ». Cette déclaration est humble. Le psalmiste ne cherche pas à se mettre en avant. Il reconnaît sa fragilité. Être pauvre et dans le besoin n'est pas une honte spirituelle, c'est la conscience de notre dépendance. C'est reconnaître que nous avons besoin de grâce, que nous avons besoin d'un secours constant. Combien de fois avons-nous essayé de paraître trop forts ? Combien de fois avons-nous porté des fardeaux seuls pour ne pas montrer notre faiblesse? Mais devant Dieu, nous pouvons dire « Je suis limité, je suis vulnérable, j'ai besoin d'aide ». Et c'est précisément dans cette reconnaissance que la grâce nous rencontre. Car Dieu s'approche de ceux qui admettent leurs besoins. Seigneur, enseigne-nous la véritable humilité. Que nous puissions dépendre de toi sans réserve. Seigneur, je suis pauvre et dans le besoin, je n'ai pas toutes les réponses. Je ne contrôle pas tout. Tu es mon secours et mon libérateur. Je te remets mon anxiété. Je te remets ma peur de l'avenir. Je te remets mon besoin de contrôler les résultats. Sois mon secours lorsque mes forces faiblissent. Sois mon libérateur lorsque je me sens prisonnier des circonstances. Ne tarde pas, Seigneur. Agis en ma faveur, œuvre dans l'ombre. Soutiens-moi pendant que la réponse ne vient pas encore. Je me repose dans tes bras. J'ai confiance que tu agis. Même lorsque je ne vois rien, tu es mon secours toujours présent, et en toi je me rends entièrement. Le psaume 70 tout entier est un portrait d'urgence, mais aussi de confiance. Le psalmiste crie avec empressement, mais il ne perd pas la certitude de qui est Dieu. Cela nous enseigne que la foi n'exclut pas l'urgence. Nous pouvons ressentir la pression et pourtant demeurer fermes. Dieu est un secours présent, non lointain, non indifférent, présent. Même si la solution tarde, sa présence soutient. Même si la situation reste difficile, sa fidélité ne change pas. Père, stabilise notre cœur, que l'intensité du cri soit accompagnée par la solidité de la confiance. Tu es notre secours, tu l'as toujours été, tu le seras toujours. Tu es notre libérateur. Nous ne sommes pas seuls, nous ne sommes pas abandonnés. Le Dieu vers qui nous crions demeure attentif. Seigneur, conduis-nous maintenant vers une paix profonde. Apaise les pensées agitées. Fais taire les peurs persistantes. Enveloppe-nous de ta présence. Même s'il y a encore des défis, nous choisissons de nous reposer. Même si la réponse est en chemin, nous décidons de faire confiance.
Je reconnais que j'ai vécu en essayant de contrôler les situations, les personnes et les résultats. J'essaie d'anticiper l'avenir, de calculer les possibilités, d'éviter les douleurs avant même qu'elles n'arrivent. Et dans cet effort constant, mon âme se fatigue. Je veux te parler de cela, Père, de ce besoin d'avoir des réponses immédiates, de cette peur que si je ne prends pas le contrôle, tout se désorganise, de cette anxiété silencieuse qui m'accompagne lorsque quelque chose échappe à ma planification. Tu connais chaque pensée qui traverse mon esprit. Tu sais combien de fois j'essaie de résoudre seul ce que je devrais te remettre. Tu sais combien de nuits je suis resté éveillé à revoir des scénarios, à imaginer des solutions, à tenter d'organiser ce qui dépasse mes capacités. Aujourd'hui, je m'arrête. Je m'arrête devant toi pour admettre, je ne maîtrise pas tout. Je ne peux pas prévoir chaque détail. Je ne suis pas capable de soutenir le monde entre mes mains. Et ce n'est pas une faiblesse, c'est la réalité. Seigneur, apprends-moi à faire confiance de manière véritable, pas seulement avec des paroles, mais avec des actes. Apprends-moi à déposer ce qui m'inquiète sans le reprendre quelques minutes plus tard. Apprends-moi à me reposer même lorsque je ne vois pas encore de changement. Il y a des domaines de ma vie que je serre avec force. Peur de perdre, peur de me tromper, peur que tout s'effondre. Mais je comprends que plus j'essaie de contrôler, plus je deviens anxieux. Plus je tente de garantir des résultats, plus tout devient lourd. Je ne veux pas vivre ainsi. Je veux apprendre à faire ma part avec responsabilité, mais laisser le résultat entre tes mains. Je veux faire confiance au fait que tu vois ce que je ne vois pas, que tu sais ce qui est meilleur, même lorsque mes projets me semblent bons. Père, apaise mon cœur lorsque l'avenir paraît incertain. Fais taire cette voix intérieure qui dit que tout dépend uniquement de moi. Rappelle-moi que je peux me reposer parce que tu prends soin de tout. Je te remets mes projets, je te remets mes décisions, je te remets les relations qui me préoccupent. Je te remets les situations que je ne parviens pas à résoudre. Je lâche prise. Si quelque chose doit arriver, que cela arrive selon ta volonté. Si quelque chose doit être ajusté, que ce soit par tes mains. Si des portes doivent se fermer, donne-moi la maturité de l'accepter. Si de nouvelles opportunités surgissent, donne-moi le discernement pour avancer. Je ne veux pas vivre prisonnier du contrôle. Je veux vivre guidé par la confiance. Lorsque l'anxiété cherchera à revenir, tiens mon cœur. Lorsque la peur me poussera à reprendre le contrôle, rappelle-moi qu'être entre tes mains est plus sûr que n'importe quel plan que je pourrais élaborer. Je reconnais mes limites. Je reconnais que je n'ai pas toutes les réponses. Je reconnais que j'ai besoin de toi. Prends le contrôle de ma vie d'une manière profonde et réelle. Dirige mes pas. Soutiens-moi lorsque je me sentirai fragile. Apprends-moi à me reposer dans la certitude que tu agis même lorsque je ne le perçois pas. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance. Je choisis de ne pas vivre dominé par le besoin de contrôler. Je choisis de ne pas être guidé par la peur. Je choisis de me reposer dans ta souveraineté. Que mon cœur trouve la paix non parce que tout est résolu, mais parce que je sais que je suis entre tes mains. Et cela suffit. Aujourd'hui, je m'approche de toi au milieu de la tempête. Il y a des moments où tout semble sombre. Des vents contraires soufflent avec force. Les vagues se lèvent soudainement. Des situations que je n'avais pas prévues m'encerclent, et mon cœur a peur. La stabilité que je pensais avoir a disparu, et je me vois lutter pour ne pas sombrer émotionnellement. Père, tu sais combien il est difficile de rester ferme lorsque tout autour paraît instable. Il existe des tempêtes extérieures, des problèmes financiers, des conflits, des diagnostics, des décisions urgentes. Mais il existe aussi des tempêtes intérieures, des pensées agitées, une anxiété qui serre la poitrine, une insécurité qui affaiblit la foi. Et parfois, ce qui fait le plus mal, c'est ce sentiment de vulnérabilité. Je me sens petit face à la force des circonstances. J'ai l'impression de ne pas avoir la structure nécessaire pour supporter autant. Mais aujourd'hui, je choisis de lever les yeux vers toi comme vers mon refuge. Refuge signifie lieu de protection. C'est un abri lorsque le temps devient sévère. C'est un espace sûr lorsqu'il n'y a plus de stabilité à l'extérieur. Et c'est exactement ce dont j'ai besoin maintenant, Seigneur. Un abri,
Je ne te demande pas que la tempête disparaisse immédiatement, même si je le désire. Je te demande que, tant qu'elle dure, je sois protégé en toi. Que mon cœur ne soit pas détruit par la peur, que mon esprit ne soit pas dominé par la panique, que ma foi ne soit pas arrachée par les rafales du doute. Lorsque les vents de l'inquiétude souffleront avec force, sois mon rocher solide. Lorsque les vagues de l'incertitude se lèveront, sois mon sol ferme. Lorsque le bruit de la crise tentera de m'assourdir, sois la voix qui apporte le calme. Seigneur, je confesse que parfois j'ai envie de fuir, de me cacher, d'abandonner. Les tempêtes révèlent des faiblesses que je n'aime pas voir. Elles révèlent combien je suis limité. Elles révèlent combien je dépends de quelque chose de plus grand que moi. Si je suis avec toi, même au cœur de la tempête, je ne suis pas perdu. Le psaume 70 est bref, mais chargé d'intensité. Il n'y a pas de longue introduction, pas de contexte détaillé. Il y a l'urgence. Le psalmiste écrit comme quelqu'un qui sent le temps filer entre ses doigts, comme quelqu'un qui a déjà résisté, déjà supporté, mais qui est arrivé à sa limite. Combien de fois nous sentons-nous ainsi, nous aussi, quand la réponse tarde, quand l'injustice semble avancer, quand la pression intérieure devient presque insupportable, l'âme commence à dire « Dieu, il faut que ce soit maintenant ». Ce cri n'est pas un manque de foi. Au contraire, c'est une expression de foi. Seul celui qui croit que Dieu peut intervenir crie avec une telle intensité. Seul celui qui sait que le Seigneur est capable d'agir demande qu'il se hâte. L'urgence révèle la vulnérabilité. Elle révèle la dépendance. Elle révèle que nous n'avons pas le contrôle absolu. Et peut-être est-ce là l'une des plus grandes leçons du psaume. Reconnaître que nous ne sommes pas autosuffisants. Père, enveloppe-moi maintenant de ta paix. Apprends-moi à me reposer, alors que le ciel est encore couvert. Apprends-moi à faire confiance, alors que le vent souffle encore. Je te remets chaque situation qui a provoqué cette tempête. Je te remets les peurs que je n'ai pas encore osé confesser à voix haute. Je te remets les préoccupations que j'ai portées seul. Je te remets les scénarios qui échappent totalement à mon contrôle. Tu es mon abri. Cache-moi en toi lorsque je me sens exposé. Soutiens-moi lorsque mes forces faiblissent. Fortifie ma foi lorsque des pensées négatives tentent de dominer. Que je ne sois pas guidé par le bruit de la tempête, mais par la certitude que tu es avec moi au milieu d'elle. S'il y a des leçons à apprendre, donne-moi l'humilité de les recevoir. S'il y a une croissance à vivre, donne-moi la maturité pour grandir. S'il y a des portes à franchir, donne-moi le courage de continuer. Mais surtout, ne permets pas que j'oublie que tu es mon refuge. Lorsque la peur tentera de me convaincre que je suis seul, rappelle-moi ta présence. Lorsque l'anxiété dira qu'il n'y a pas d'issue, rappelle-moi ta fidélité. Lorsque l'incertitude me fera trembler, rappelle-moi que tu demeures souverain. Je choisis de courir vers toi et non vers le désespoir. Je choisis de me cacher en toi et non dans les distractions. Je choisis de te faire confiance et non aux circonstances. Que mon cœur trouve le repos au milieu du chaos. Que mon âme trouve la sécurité au milieu du vent. Que ma foi devienne plus forte précisément dans le contexte qui semblait vouloir me faire tomber. Seigneur, sois mon refuge dans la tempête. Tandis que les vents soufflent, je demeure en toi. Tandis que les vagues se lèvent, je me repose en toi. Tandis que le ciel reste couvert, je te fais confiance. Car je sais qu'aucune tempête n'est plus grande que le Dieu qui me protège. Il y a des blessures que personne ne voit, des sourires qui cachent des larmes, des conversations ordinaires qui dissimulent des souvenirs encore douloureux. Je porte les marques de paroles dures, de promesses brisées, de rejets qui ont résonné longtemps en moi. Et parfois, je fais semblant d'avoir déjà surmonté. Mais toi, tu connais la vérité. Tu sais exactement où cela fait mal. Tu sais quel souvenir serre encore ma poitrine. Tu sais quelle situation réveille encore la peur, l'insécurité ou une tristesse profonde. Père, j'ai besoin de guérison. Il y a des blessures nées de déception. J'ai fait confiance et j'ai été blessé. Je me suis donné et j'ai été meurtri. J'attendais de l'attention et j'ai reçu l'indifférence.
Ces expériences ont créé des barrières en moi. Parfois, je suis devenu plus fermé, plus méfiant, plus sur la défensive. D'autres fois, la douleur s'est transformée en culpabilité. Je revis le passé, en imaginant ce que j'aurais pu faire autrement. Je me demande si la faute était la mienne. Je porte des poids qui peut-être n'ont jamais été de ma responsabilité. Seigneur, touche ces zones cachées. Je ne veux pas seulement continuer à fonctionner. Je veux être restauré intérieurement. Je ne veux pas vivre en réaction au passé. Je ne veux pas permettre que d'anciennes blessures déterminent mes décisions présentes. Tu es spécialiste pour restaurer ce qui semble brisé. Il y a des moments où la douleur est si silencieuse que personne ne la remarque. Je continue d'accomplir mes tâches, de sourire quand il le faut, mais à l'intérieur, il y a une fragilité constante. De petites situations réveillent de grandes émotions. De petites critiques paraissent d'énormes attaques. De petites absences ressemblent à un abandon. Cela révèle qu'il y a encore quelque chose qui doit être traité. Père, je te remets chaque souvenir qui fait encore mal. Je te remets le ressentiment que j'ai tenté de cacher. Je te remets l'amertume qui réapparaît parfois. Je te remets même la difficulté à pardonner. Je ne veux pas vivre prisonnier de ce qui m'a blessé, mais je reconnais aussi que je ne peux pas simplement effacer mes sentiments. J'ai besoin de ton aide. J'ai besoin que tu ailles là où personne d'autre ne peut aller. J'ai besoin que ta présence atteigne les couches les plus profondes de mon âme. S'il y a de l'endurcissement dans mon cœur, adoucis-le. S'il y a la peur de faire confiance à nouveau, fortifie-moi. S'il y a une tristesse accumulée, console-moi. Apprends-moi que les blessures ne doivent pas me définir. Ce qui m'est arrivé ne détermine pas qui je suis. Mon identité n'est pas dans les douleurs que j'ai vécues, mais dans le soin que je reçois de toi. Seigneur, guérir ne signifie pas oublier, c'est se souvenir sans ressentir la même douleur. C'est regarder en arrière et comprendre que ce qui m'a blessé n'a plus de pouvoir sur moi. C'est ressentir la paix là où il y avait autrefois un poids. Je veux cette paix. Arrache la racine de l'amertume avant qu'elle ne grandisse. Purifie mon cœur de tout sentiment qui m'éloigne de la légèreté que tu désires pour moi. Donne-moi le courage de pardonner, même lorsque je ne reçois pas d'excuses. Donne-moi la maturité d'avancer, même lorsqu'il n'y a pas d'explication. Père, embrasse ma fragilité. Il y a des jours où je me sens fort, mais il y a des jours où un simple souvenir me brise. Et ces jours-là, j'ai besoin de sentir que je ne suis pas seul. J'ai besoin de me rappeler que tu ne méprises pas un cœur blessé. Pendant que je prie, j'imagine tes mains touchant chaque zone meurtrie. J'imagine le Seigneur retirant les épines émotionnelles restées plantées en moi. J'imagine ta lumière entrant dans les endroits qui étaient obscurs. Je te remets le passé. Je te remets les déceptions. Je te remets les traumatismes, je te remets les larmes que j'ai versées seul. Transforme la douleur en apprentissage, transforme la cicatrice en témoignage. Que je retrouve la confiance, que je retrouve la capacité d'aimer sans peur, que je retrouve la joie de vivre sans porter le poids de ce qui est déjà passé. Seigneur, guéris mon cœur, pas superficiellement mais en profondeur, pas temporairement mais durablement. Pas seulement pour que la douleur cesse, mais pour que j'apprenne à vivre avec légèreté. Je place mon histoire entre tes mains, chaque chapitre heureux et chaque chapitre difficile. Et je crois que tu es capable de restaurer ce qui a été brisé. Touche mon cœur maintenant. Et là où il y a eu blessure, qu'il y ait guérison. Là où il y a eu douleur, qu'il y ait consolation. Là où il y a eu rupture, qu'il y ait restauration. Je te fais confiance pour accomplir en moi ce que personne d'autre ne peut faire. Je reconnais que j'ai failli. Je reconnais qu'il y a eu des attitudes, des paroles et des pensées qui ne reflétaient pas ta volonté. Il y a eu des moments où j'ai choisi mon propre chemin, où j'ai ignoré ta direction, où j'ai résisté à tes avertissements doux dans ma conscience. Et cela me pèse. Le repentir n'est pas seulement la culpabilité. C'est la lucidité. C'est réaliser que je me suis éloigné de ce qui me donne la vie. C'est comprendre que certaines décisions m'ont blessé et ont aussi blessé d'autres. C'est regarder en moi et admettre, j'ai besoin de changer.
Père, je ne veux pas justifier mes erreurs. Je ne veux pas invoquer les circonstances comme excuse. J'assume ma responsabilité devant toi. Si mon cœur s'est endurci, adoucis-le. Si mon orgueil a parlé plus fort, brise-le par ta grâce. Si ma précipitation m'a éloigné de ta volonté, réaligne mes pas. Je me repens. Je me repens des fois où j'ai laissé l'impatience dominer. Des fois où j'ai parlé sans amour, des décisions prises sans chercher ta direction. Des moments où j'ai préféré le chemin facile au chemin juste. Mais je ne veux pas rester seulement dans le repentir. Je désire le renouveau. Renouvelle mon esprit, Seigneur. Remplace les pensées négatives par des pensées alignées à ta vérité. Renouvelle mes intentions. Renouvelle mes désirs. Purifie mes motivations les plus profondes. Que je ne retourne pas au même schéma. Que je ne répète pas les mêmes cycles, que le repentir produise une transformation réelle et non une émotion passagère. Lave mon cœur, ôte les résidus de culpabilité qui cherchent à m'emprisonner. Apprends-moi à accepter le pardon qui vient de toi. Car je sais que tu ne m'appelles pas à vivre condamné, mais restauré. Là où il y a eu erreur, plante la sagesse. Là où il y a eu faiblesse, établis la fermeté. Là où il y a eu chute, relève-moi avec maturité. Et tandis que tu me renouvelles intérieurement, je te demande ta protection. Protège-moi des tentations qui m'ont déjà fait trébucher. Garde-moi des situations qui nourrissent mes faiblesses. Donne-moi le discernement pour percevoir les dangers avant qu'ils ne deviennent des pièges. Protège mon esprit des pensées qui veulent m'éloigner de la vérité. Protège mon cœur des influences qui affaiblissent ma foi. Protège mes pas pour que je ne retourne pas au même lieu qui m'ont blessé. Je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Je ne veux pas seulement ressentir du remords, je veux vivre différemment. Seigneur, crée en moi un cœur vigilant, un cœur sensible à ta voix, un cœur qui s'éloigne du mal non par peur, mais par amour pour toi. Je te remets mon histoire, y compris les parties dont j'ai honte. Je te remets les erreurs que j'aimerais effacer. Je te remets les choix qui ont apporté des conséquences difficiles. Transforme tout cela en apprentissage, en croissance, en maturité spirituelle. Que le repentir me rapproche de toi et non qu'il m'éloigne. Que le renouveau soit quotidien, constant, profond. Que ta protection m'enveloppe comme un bouclier invisible, gardant mon intérieur et mon extérieur. Aujourd'hui, je choisis un nouveau commencement. Non fondé sur ma force, mais sur ta grâce. Non soutenu seulement par ma détermination, mais par ton esprit qui me fortifie. Non guidé par la peur d'échouer, mais par le désir sincère de te plaire. Seigneur, reçois mon repentir, déverse ton renouveau, étends ta protection sur moi, que je sorte de ce moment plus léger, plus conscient, plus aligné avec toi, que ma vie reflète la transformation qui commence maintenant dans mon cœur. Je fais confiance à ta miséricorde, je fais confiance à ton pouvoir de restaurer, je fais confiance à ta fidélité pour me garder. Donne-moi le courage, non pas un courage impulsif qui ignore les risques, non pas un courage né de l'orgueil ou de l'autosuffisance, mais ce courage paisible et ferme qui vient de la certitude que je ne marche pas seul, car souvent je me sens petit face aux défis. Il y a des décisions qui exigent de l'audace, des conversations qui demandent de la fermeté, des pas qui doivent être faits, même lorsque le sol paraît encore incertain. Et je le confesse, ce n'est pas toujours facile. Parfois j'hésite, parfois je remets à plus tard, parfois je doute de ma capacité. Je regarde les circonstances et je me demande si je suis prêt. Je me regarde moi-même et je vois mes limites. Mais aujourd'hui, je ne veux pas vivre guidé par la peur. Père, dépose le courage en moi. Non un courage bruyant, mais un courage constant. Celui qui me fait me relever même lorsque le défi semble immense. Celui qui me fait continuer même lorsque surgissent des obstacles inattendus. Je veux vivre avec le courage d'être celui que tu m'as appelé à être. Courage de dire oui lorsqu'une opportunité surgit et me fait sortir de ma zone de confort. Courage de dire non lorsque quelque chose n'est pas aligné avec mes valeurs. Courage de recommencer lorsque tout ne s'est pas passé comme je l'espérais. Seigneur, souvent la peur tente de me paralyser avant même que j'essaie. Elle murmure que je ne suis pas suffisant, que je peux échouer, que je peux être critiqué. Et si je ne veille pas,
Je commence à croire ces voix. Mais aujourd'hui, je choisis d'écouter ta voix. La voix qui me rappelle que j'ai été créé avec un but. La voix qui me dit que tu es avec moi à chaque pas. La voix qui m'encourage à avancer, même lorsque je n'ai pas toutes les garanties. Je n'ai pas besoin de tout contrôler pour être courageux. J'ai seulement besoin de faire confiance au fait que tu marches à mes côtés. Donne-moi le courage de vivre mes rêves avec responsabilité, de développer mes dons sans comparaison, de grandir sans craindre le jugement, d'assumer mes responsabilités avec maturité, que je ne sois pas dominé par l'insécurité, que je ne permette pas aux expériences passées de limiter mon avenir, que je ne réduise pas mon potentiel par peur de me tromper. Si je trébuche, donne-moi le courage de me relever. Si j'échoue, donne-moi le courage d'apprendre. Si je fais face à l'opposition, donne-moi le courage de rester fidèle. Le courage ne signifie pas absence de peur, il signifie avancer malgré elle. Et c'est cela que je te demande, une force intérieure pour continuer à avancer. Seigneur, fortifie mon esprit, soutiens mon cœur lorsqu'il veut reculer. Rappelle-moi que grandir exige du mouvement. Je ne veux pas vivre une vie réduite par peur d'essayer. Je ne veux pas regarder en arrière et constater que j'ai laissé passer des opportunités par insécurité. Je veux vivre de manière intentionnelle, consciente, ferme, que le courage devienne une part de mon identité, que mes décisions soient guidées par la foi et non par l'intimidation, que j'ai l'audace de faire ce qui est juste, même lorsque personne ne regarde. Et surtout, rappelle-moi que je ne suis pas seul. Si le défi paraît grand, tu es plus grand. Si la route semble longue, tu marches avec moi. Si le contexte paraît incertain, tu demeures constant. Je choisis de vivre avec courage aujourd'hui. Courage d'agir, courage de faire confiance, courage de persévérer. Que chaque pas que je fais soit soutenu. Que chaque décision soit éclairée par ta sagesse. Que chaque défi devienne une occasion de croissance. Au milieu de tant d'informations, d'opinions, de comparaisons et d'exigences, ma spiritualité semble parfois devenir trop compliquée. Je commence à penser que je dois tout comprendre, ressentir quelque chose d'extraordinaire en permanence, avoir des réponses profondes pour chaque doute. Et lorsque cela n'arrive pas, je crois que ma foi est faible. Mais peut-être que ce dont j'ai le plus besoin n'est pas d'une foi complexe, mais d'une foi authentique, une foi qui fait confiance même sans comprendre tous les détails, une foi qui prie même lorsque les mots sont rares, une foi qui demeure même lorsque les émotions oscillent. Seigneur, je veux revenir à l'essentiel, je veux me rappeler que la foi n'est pas un spectacle, ce n'est pas une apparence, ce n'est pas une performance spirituelle. La foi, c'est faire confiance, c'est se reposer, c'est savoir que tu es bon, même lorsque je ne peux pas expliquer tout ce qui se passe. Combien de fois ai-je compliqué ce qui devait être simple? Combien de fois ai-je mesuré ma spiritualité à l'intensité de mes émotions ou en me comparant aux autres? Combien de fois ai-je pensé devoir prouver quelque chose à quelqu'un? Aujourd'hui, je relâche cette pression. Je n'ai pas besoin d'une foi impressionnante, j'ai besoin d'une foi sincère, une foi qui te parle dans le quotidien, une foi qui remercie pour les petites choses, une foi qui te confie les préoccupations simples de chaque jour. Seigneur, apprends-moi à faire confiance avec naturel, sans effort excessif, sans peur constante d'échouer spirituellement, sans vivre en essayant d'atteindre un standard inaccessible. Que ma foi soit comme une conversation continue avec toi, que je me souvienne de toi en me réveillant, dans les décisions ordinaires, dans les moments tranquilles. Que ma confiance en toi ne dépende pas de grands événements, mais de la certitude quotidienne que tu es présent. Parfois, je pense devoir ressentir quelque chose d'extraordinaire pour savoir que tu es proche. Mais la vérité est que ta présence ne dépend pas de l'intensité de mes émotions. Tu es là, dans les détails, dans la routine, dans le silence. Aide-moi à valoriser le simple. La simple prière faite avec honnêteté, le simple geste de gratitude, le simple acte de confiance lorsque quelque chose ne se passe pas comme prévu. Une foi simple m'apprend à me reposer. Elle m'apprend que je n'ai pas besoin de tout contrôler. Elle m'apprend que je peux te remettre mes préoccupations sans dramatiser, sachant que tu prends soin même des plus petites choses. Seigneur,
Enlève de moi l'anxiété d'avoir toutes les réponses. Je n'ai pas besoin de comprendre entièrement le chemin pour continuer à marcher. J'ai seulement besoin de faire le prochain pas avec confiance. Que ma foi ne soit pas fragile parce qu'elle est simple, qu'elle soit forte précisément parce qu'elle est pure. Une foi qui ne se fonde pas sur les apparences, mais sur la relation. Une foi qui grandit de manière constante, discrète, profonde. Lorsque des doutes surgiront, aide-moi à les porter devant toi sans crainte. Lorsque je ne saurai pas quoi faire, apprends-moi à attendre avec sérénité. Lorsque je me sentirai petit, rappelle-moi que ce n'est pas la taille de ma foi qui importe, mais celui en qui elle est placée. Je n'ai pas besoin de formules compliquées. J'ai besoin d'une confiance quotidienne. Seigneur, que je vive avec légèreté spirituelle, que je ne transforme pas mon chemin avec toi en fardeau, que je ne m'impose pas plus que nécessaire, que je ne me compare pas, que je marche simplement. Que ma foi soit concrète, qu'elle se révèle dans des gestes bienveillants, dans des décisions honnêtes, dans une persévérance silencieuse. Qu'elle apparaisse dans la manière dont je traite les autres, dans la façon dont j'affronte les défis, dans la sérénité avec laquelle je regarde demain. Apprends-moi qu'une foi simple est suffisante. Suffisante pour traverser des jours ordinaires. Suffisante pour affronter des défis inattendus, suffisante pour soutenir mon cœur. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance sans compliquer. Je choisis de croire sans exiger des signes extraordinaires. Je choisis de me reposer dans la certitude que tu prends soin de moi, même lorsque tout semble normal et silencieux. Que ma foi soit légère, constante et authentique, et qu'au cœur de la simplicité, je découvre la profondeur de ton amour. Dans un monde qui valorise l'extraordinaire, le grandiose et le visible, je laisse souvent passer ce qui est simple. J'attends de grands signes, des réponses marquantes, des moments impressionnants. Et je ne perçois pas que tu es présent dans les petits détails de ma vie. Apprends-moi à voir. Combien de fois me suis-je réveillé sans remercier simplement pour le souffle de la vie? Combien de fois ai-je suivi ma routine sans réaliser que chaque pas était soutenu par ta grâce? Combien de fois ai-je demandé quelque chose de grand, tout en ignorant les petites preuves quotidiennes de ton soin? Père, ouvre mes yeux à ce qui est discret, mais profondément significatif. Le sourire inattendu qui a allégé ma journée, la conversation simple qui a ravivé mon espérance, la porte qui s'est ouverte naturellement, la protection silencieuse dont je ne me suis même pas rendu compte. Tu es dans ces détails. Je ne veux plus vivre en attendant seulement des miracles visibles, en perdant la beauté de ton soin quotidien. Car tu ne te manifestes pas uniquement dans les moments spectaculaires, tu te révèles dans la routine, dans la constance, dans le quotidien. Aide-moi à reconnaître ta main dans les petites provisions, dans le repas sur la table, dans le repos qui m'a restauré, dans la force reçue pour affronter une nouvelle journée, dans la pensée de paix venue au moment où j'en avais le plus besoin. Parfois, je crois que tu n'agis que lorsque quelque chose d'extraordinaire arrive. Mais aujourd'hui, je comprends que l'extraordinaire peut aussi être caché dans le simple. Il y a protection dans les retards inattendus. Il y a direction dans les changements subtils. Il y a soin dans les non qui m'ont frustré. Il y a amour dans les choses qui ont fonctionné sans effort excessif. Seigneur, je veux développer un cœur attentif. Un cœur qui reconnaît ta présence dans les petites choses, qui apprend à remercier avant même de recevoir quelque chose de grand, qui comprend que le soin quotidien est un miracle divin. Lorsque je serai distrait, attire mon attention. Lorsque je serai trop pressé, ralentis mes pas. Lorsque je serai insatisfait de ne pas voir quelque chose de plus grand, rappelle-moi tout ce qui fonctionne déjà silencieusement en ma faveur. Tu es dans les détails de mon histoire. Dans la rencontre qui semblait une coïncidence, dans la parole arrivée au bon moment, dans l'opportunité apparue de façon inattendue, dans la force intérieure qui a surgi lorsque je pensais ne plus en avoir. Je ne veux plus ignorer ces signes de ton amour. Apprends-moi à valoriser aujourd'hui, à voir la beauté dans la simplicité, à comprendre que chaque jour porte de petites preuves de ton soin. Peut-être n'ai-je pas encore reçu tout ce que je désire, mais j'ai reçu assez pour continuer. Peut-être n'ai-je pas toutes les réponses, mais j'ai le soutien nécessaire.
Peut-être que l'avenir reste incertain, mais le présent porte déjà les marques de ta fidélité. Père, fais naître en moi la gratitude pour les détails, que je n'attende pas de grands événements pour reconnaître que tu es bon, que je célèbre les petites victoires, que j'honore les petits progrès, que je vois la croissance là où je ne voyais que routine. Car c'est dans la routine que la vie se déroule, et c'est dans la vie ordinaire que tu marches avec moi, lorsque je quitterai la maison, que je perçoive ta protection, lorsque je travaillerai, que je reconnaisse ta provision, lorsque je me reposerai, que je ressente ta paix, lorsque je parlerai, que je discerne ta direction, que chaque détail devienne un rappel que je ne suis pas seul. Seigneur, je te remets ma tendance à me plaindre de ce qui semble petit. Je veux apprendre à voir la grandeur dans la simplicité. Je veux vivre attentif aux petites manifestations de ton amour. Que je ne gaspille pas mes jours à attendre quelque chose d'extraordinaire, alors que l'extraordinaire se déroule déjà dans la constance de ton soin. Merci pour les choses qui ont fonctionné sans que je m'en rende compte. Merci pour les dangers écartés en silence. Merci pour les opportunités nées naturellement. Merci pour les forces renouvelées sans bruit. Tu es dans les petits détails. Et le savoir change tout, car cela signifie que chaque instant compte, chaque jour a de la valeur, chaque pas est accompagné, chaque respiration est soutenue. Aujourd'hui, je choisis d'être attentif. Je choisis de remercier. Je choisis de vivre conscient de ta présence dans les détails que j'ignorais autrefois. Que ma vie soit marquée non seulement par de grands événements, mais par une perception constante de ton soin quotidien. Et qu'en te reconnaissant dans les petites choses, je développe un cœur plus sensible, plus reconnaissant, plus attentif. Tu es ici, dans les détails, et cela suffit pour que je vive avec paix et confiance. Si cette prière a touché votre cœur aujourd'hui, ne laissez pas ce moment passer en silence. Écrivez ici dans les commentaires « Je fais confiance aux détails de Dieu ». Que ce soit votre déclaration de foi, écrivez aussi votre prénom. Je veux vous présenter dans la prière de manière personnelle, en demandant que le Seigneur révèle sa présence dans les détails de votre vie. S'il y a une demande particulière, quelque chose que vous portez en silence, écrivez-la avec foi. Unissons nos cœurs devant Dieu. Et partagez cette prière avec quelqu'un qui a besoin de se rappeler qu'il n'est pas seul, que Dieu continue de prendre soin, même dans les petites choses. Que le Seigneur vous accompagne aujourd'hui, vous surprenne dans les détails et fortifie votre foi à chaque pas.